Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wa fali Rabbi kullu hamdin jalla an yahsurahul ad. Idh habana biwujudil Mustafa al-Hadi Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa karrim wa azim wa majid ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'da. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillahi adada ma fi ilmillah. Salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah. Alhamdulillah. Ènto Madhurâ, ghi? Atanya ka kiai, ibu, pon kabânnya'an alumni Habib dari Madhurâ. Dhâddhi, mon sè ta' onèng ca' Madhurâ, sampèyan atanya ka sè onèng ca' Madhurâ, ghi? Shallu ala Nabi Muhammad. Sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, bân sè bhâdhân kaulâ ta'dhimi sarta cintai sadhâjâna para kiai, sadhâjâna para ulama, sadhâjâna para asatid, sadhâjâna para lora bân sadhâjâna orèng-orèng sè soleh, langkong-langkong dâ' ka para ajunan, wa alal akhas dâ' ka salèrana sè moljâ, ghuru kaulâ ajunan sadhâjâ, Kiai Anwar Baidawi, bân tor jhughân ghuru kaulâ ajunan sadhâjâ, Kiai Taufik Suyuti, bân tor jhughân ghuru kaulâ ajunan sadhâjâ, Kiai Ismail Mawardi, bân sadhâjâna kiai, sadhâjâna asatid, sadhâjâna lora sè ampon hadir ka'dinto tempat, namong sè ta' èsebbhut asmana, ta' ngorangè kacapal abdhina dâ' ka para ajunan, mata'anallah bituli hayatihim, samoghâ bân malar moghâ sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala jalla jalaluhu azamatu, èpalanjhâng omor, èpaberkat omor fi taatillah wa rasulih, dâlem kabâdâ'ân sehat, bân ngaollè berkat sè èpatoron sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, sopajâ bisa terros nonton ka kaulâ bân ajunan sadhâjâ, terros kantos èpamaso' ka dâlem sowarghâna Allah, ètonton ngaollè ridhona Allah, ètonton ngaollè rahmat sè èpadâteng sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Bân ta' loppa jhughân dâ' ka sahibul manzil, sahibul bait, sahibul hajah. Akhinal kiram, tarètan kaulâ ajunan sadhâjâ, orèng seppo kaulâ ajunan sadhâjâ, Haji Nur Khalis sakalowarga. Malar moghâ bân samoghâ sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala beliau èparèngana kasehatan zahiran wa batinan, bissihah wal afiyah. Èpaghâmpang sadhâjâ urusanna. Lebbi-lebbi urusan akhirat èsapora sadhâjâ sareng dusana sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Bân ta' loppa jhughân dâ' ka para ajunan, para alumni, simpatisan, bân para pecinta, para ru-ghuru sadhâjâ. Malar moghâ kalabân rabuna ajunan manyempatkan ka'dinto bâkto tekka sakejjhâ', malar moghâ ka'dinto èpadhâddhiyâ bân ètolès kalabân sampongan sè kowat dâ' ka ghuru-ghuru kaulâ ajunan sadhâjâ, sehingga kaulâ ajunan sadhâjâ maso' ka dâlem golonganna orèng-orèng sè èpimpin sareng ghuru-ghuru kaulâ ajunan sadhâjâ lèbât bendera sè bhâkal èpimpin sareng Ar-Rasul Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Hadirin sè èpamoljâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pojhi sokkor dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala sè long-mapolong kaulâ ajunan sadhâjâ dâlem acara rutinan, ngghi. Rutinan sè insyaallah sabbhân bulân, napa sabbhân minggu, napa sataon sakalèyan, sè penting ka'dinto rutin kaulâ ajunan èpapolong sareng ghuru-ghuru kaulâ ajunan, èpapolong sareng kiai kaulâ ajunan sopajâ sèttong kaulâ ajunan sopajâ terros enga' dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, jhâ' kaulâ ajunan ka'dinto la-kala kabulâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artèna mon enga', èpaenga' sareng para ru-ghuru, ayo dhâddhi kabulâ sè ongghu-ongghu ngabulâ dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artèna hadirin sè èpamoljâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, è dâlem koloman ka'dinto, è dâlem acara rutinan ka'dinto, tantona èssèna ka'dinto kaulâ bân sampèyan zikrullah. Maenga' kaulâ ajunan dâ' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tojjhuna ponapa? Sopajâ kaulâ ajunan sadar bahwasanya kaulâ ajunan adalah makhluk sè dhaif, makhluk sè lemah, makhluk sè bhuto dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ta' setang-mentang polana abâ'na sè ghântheng, ta' setang-mentang polana abâ'na sè sehat, ta' setang-mentang abâ'na polana sè bânnya' pèssèna. Tidak. Akan tetapi ghuru-ghuru kaulâ ajunan sadhâjâ mapolong sèttong, ayo, Cong, sèngko' bân kakè rèya makhluk Allah. Sèngko' bân kakè rèya kabulâna Allah, tanto kaulâ bân ajunan kaulâ manabi andi' label kabulâ, maka èpakon ongghu-ongghu ngabulâ dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di antarana Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbuwâghi bahwasanya, "Innani anallah, la ilaha illa ana." Saongghuna sèngko' rèya Allah Subhanahu wa Ta'ala, jalla jalaluhu wa azamatuh. Tadâ' pangèran angèng sèngko'. Artinya Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan pengakuan kepada dirinya bahwasanya beliau Allah Subhanahu wa Ta'ala jalla jalaluhu wa azamatuhu ka'dinto ngabâlâ bahwasanya kaulâ adalah kalangkong kodhu bân wajib parlo dâ' kanjeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lèbât ponapa? Fa'budni, maka ibadah bâ'na ka kabbhi. Maka ibadah ka kabbhi. Maka enga'a ka kabbhi dâ' ka sèngko', dhâbuna Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artèna hadirin sè èpamolja sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. As-salah lughatan ka'dinto ad-du'a. Salat mongghu bahasa kaulâ bân ajunan ngaonèngè, è dâlem du'a, è dâlem salat ka'dinto bânnya' du'a-du'a kaulâ ajunan sadhâjâ dâ' kanjeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa istilahan, otabâ lèbât syara'na, lèbât syar'an, kaulâ bân sampèyan muftatahatun bit takbir, wa mukhtatamatun bit taslim. Sè èkoca' bhâjâng ka'dinto kaulâ bân sampèyan èbukka' kalabân takbir ngagungngaghi dâ' kanjeng Allah Subhanahu wa Ta'ala, jalla jalaluhu wa azamatuh. Hadirin sè èpamolja sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, orèng manabi ngolok asmana Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala khalisan fi qalbih, kalabân atè sè ongghu-ongghu abâ'na andi' sambhungan dâ' kanjeng Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka tanto kaulâ bân ajunan termasuk kabulâ sè bhâkal andi' sambhungan bân andi' setrum sè kowat dâ' kanjeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-Imam Al-Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad, sahib Ratib Al-Haddad, beliau ketika bertakbir menghadap salat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, ma'bad beliau, tempat ibadahnya beliau, ketika beliau adhâbuwâghi Allahu Akbar, maka pekka sè anyama tempat ibadahnya beliau, sakèng kowadhâ sambhungnga beliau dâ' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghuru-ghuru kaulâ ajunan sadhâjâ ngajhâk untuk bertarekat, ngajhâk untuk bertarekat, sopajâ kaulâ bân sampèyan nyambhung dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik lèbât tarekat Naqsyabandiyah, baik tarekat Asy-Syadziliyah, bân sadhâjâna tarekat-tarekat ngajhâk ka kaulâ bân sampèyan sopajâ nyambhung dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, jalla jalaluhu wa azamatuh. Hadirin sè èpamolja sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. È bâkto Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, beliau ka'dinto èberri' peddhâng è adâ'na Ghustè Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam sareng orèng kafir. Maka ngoca' ka'dinto sè orèng kafir dâ' ka Ghustè Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Qal ya Muhammad, he Muhammad, sapa ra-kèra satèya arèya sè bisa nolonga kakè?" "Ya Muhammad, he Muhammad, ra-kèra sapa sè bisa abhântowa kakè? Arèya peddhâng la bâdâ è adâ'na kakè, Muhammad. Tinggal engko' peddhâng dâ' ka kakè, kakè lobâng." Napa jâwâbbhâ Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kalabân atè sè mantep, iman sè kowat dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ketika keluar jawaban dari lisan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, Rasulullah ajâwâb, "Allah." Ketika Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad ajâwâb, "Allah," maka ngetter sè anyama tanangnga orèng ka'dinto sè bhâkal meddhângnga dâ' ka Ghustè Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atanya polè ta' puas ka'dinto orèng kafir dâ' ka Ghustè Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "He Muhammad, sapa sè bhâkal nolonga kakè? Arèya peddhâng bâdâ è adâ'na kakè, Muhammad." Maka èjâwâb sareng Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad èdhukalèyaghi, "Allah." Ta' coma tanangnga, akan tapè atèna orèng kafir ka'dinto jhughân ngetter kalabân jâwâbbhâ Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad lèbât nyebbhut asmana Allah Subhanahu wa Ta'ala, jalla jalaluhu wa azamatuh. Allah, hadirin, lèbât lèsan bân bibir kaulâ bân sampèyan iman mangkèn èyèdhi sareng Allah untuk ngolok Allah, untuk maènga' dâ' ka Allah, untuk èpaghuli bân ngaghungngaghi asmana Allah Subhanahu wa Ta'ala, jalla jalaluhu wa azamatuh. Mèra èdhâbuwâghi, andai kata ka'dinto Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad ghi' ta' annossaghi kalabân akbar. Mon andai kata Ghustè Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam menuliskan kalabân lafaz akbar, maka saongghuna cèthagghâ orèng kafir ghellâ' sè atanya dâ' ka Ghustè Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ta' coma atèna sè ngetter, melainkan isi otaknya ka'dinto bhâkal pecah kalabân jâwâbbhâ Ghustè Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Artèna hadirin sè èpamolja sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuatnya hubungan kabulâ dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto parlo bisa menggetarkan hati sanubari daripada makhluk-makhluknya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-Habib Umar Muhammad bin Syekh Abi Bakar bin Salim, mungkin beliau beberapa hari yang lalu sè entar ka Indonesia. Tetapi bânnya' orèng sè ta' onèng ka profila beliau. Anapa beliau ma' bânnya' orèng berbondong-bondong terro acabisa, terro ngèdingaghina èlmo sè pakalowar sareng beliau? Karena ka'dinto la kala seruan dâteng dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena beliau termasuk orèng sè andi' sambungan dâ' ka ajunèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, jalla jalaluhu wa azamatuh. Hadirin sè èpamolja sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artèna bâdâna ka'ènto majlis, bâdâna ka'ènto koloman, bâdâna ka'ènto rutinan, kaulâ bân sampèyan ètonton sareng para ru-ghuru, sopajâ kaulâ bân sampèyan enga' terros dâ' Kanjeng Allah Subhanahu wa Ta'ala, ta' èbuwâng sè anyama bâkto kaulâ bân sampèyan, melainkan bâkto ka'dinto èghuna'aghi kalabân kabânnya'an manfaat bân ngaollè rahmat sarta maghfirah sè èpatoron sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-Habib Abdullah bin Husain bin Tahir, ka'ènto beliau andi' amalan. Sè ka'dimma sabbhân arèna, bân sabbhân arè, bân sabbhân malemma, ta' bu-ambu mengiltizamkan, mewajibkan, mengistiqomahkan dzikir berupa la ilaha illallah bânnya'na 25.000. La ilaha illallah bânnya'na 25.000, hadirin. Ta' puas sampon lastarè gennep 25.000, beliau ka'dinto ta' pas menghibah, ta' pas ngalakonè parkara sè tadâ' ghunana. Lanjuttaghi kalabân parkara-parkara sè laèn sè bisa madâteng ka ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala jalla jalaluhu wa 'azamatuh. Pasèra beliau? Al-Habib Abdullah bin Husain bin Tahir. Beliau adalah seorang ulama, wali min auliyaillah, al-arif billah. Orèng sè kennal dâ' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, tantona orèng sè andi' pangkat dâ' Kanjeng Allah Subhanahu wa Ta'ala, bân kètabbhâ bânnya' èbâca è pondhuk-pondhuk otabâ madrasah-madrasah sè ètolès otabâ sè èkarang, sè èdhâbuwâghi bân sè èmaghi kalabân Sulamut Taufik, karena ka'dinto karangan daripada Al-Habib Abdullah bin Husain bin Tahir. Beliau Al-Habib Abdullah bin Husain bin Tahir andi' morèd sè anyama Al-Habib Ali bin Muhammad bin Husain Al-Habsyi, sè andi' karangan Simtud Durar, sè ketika malem qiyam èbâca sareng para jamaah hadrah ka'dinto. Beliau pernah adhâbu, Al-Habib Ali, andai kata, "Lau kanal katib," mon andai kata bâdâ orèng sè bisa nolès dâ' ka sejarah bân amalan serta kalakowan daripada Al-Imam Al-Habib Abdullah bin Husain bin Tahir, maka ta' kèra mampu sakèng bânnya'na amalan-amalan bhâghus sè ètolès sareng beliau. Anapa? Karena tak mungkin sempat sakèng bânnya'na amalan yang selalu diistiqomahkan oleh beliau yang sè ngarep-ngarep dâ' Kanjeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bân akhir daripada kaulâ bân sampèyan ka'dinto ketika enga' dâ' Allah, ponapa hadiana? Tantona kaulâ bân sampèyan bhâkal ètonton sareng Allah sèdhâ dâlem kabân husnul khatimah. Ka'dinto hadirin sè kaparlo sareng kaulâ bân sampèyan. Ka'dinto sè lakar èarep sareng kaulâ bân sampèyan sadhâjâ. Al-Imam Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi ka'dinto adhâbuwâghi bahwasanya laisal maut, bukan kematian, bânnè patè ka'dinto termasuk masaibul a'zam, bânnè musibah-musibah sè palèng rajâ. Karena kematian itu adalah sunnatul hayat, kewajiban sè èkaandi' sareng orèng sè ghi' odi'. Artèna ponapa? Mon bâdâ odi' pagghun bâdâ matè, mon bâdâ malem pagghun bâdâ sèyang, mon bâdâ celleng pagghun bâdâ potè. Ka'dinto sunnatul hayat. Wa hadhihi sunnatul hayat, ya hadirin. Akan tetapi, ponapa dhâbuna beliau, sè musibah sè palèng rajâ èkaandi' sareng kabulâ Allah, ketika abâ'na odi', ajhâlân è bhumina Allah, anyabâ ngangghuy oksigen sè èberri' sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, ngala' nè'mat sè èberri' sareng Allah, tetapi atèna ka'dinto ta' andi' rasa tako' dâ' ka ajâ'èbhân Allah Subhanahu wa Ta'ala, tidak punya mengagungkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mila dâri ka'dinto hadirin sè èpamolja sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, ketika kaulâ bân sampèyan hadir ka ka'dinto golongan, sopajâ kaulâ bân sampèyan terros nyambung dâ' ka para ru-ghuru, ru-ghuru nyambungaghi dâ' ka Ghustè Rasul, Ghustè Rasul Muhammad nyambungaghi dâ' ka ajâ'èbhân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lèbât dzikirra, lèbât sholawat, serta lèbât èlmona sè èpadâpa'a ka kaulâ bân ajunan sadhâjâ. Malar moghâ kaulâ bân sampèyan dhâddhi orèng sè bhâjjhrâ fid din wa dunya wal akhirah. Ètonton sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngaollè barokana para ru-ghuru, ngaollè barokana orèng-orèng sè saleh, ngaollè barokana orèng-orèng sè andi' pangkat bân panju mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bân sè terpenting kaulâ ajunan sadhâjâ ètakdir sareng Allah èpasèdhâ dâlem kabâdâ'ân husnul khatimah. Malar moghâ barokah ka'dinto pangajiân bân poloman kaulâ ajunan sadhâjâ tekka hajat, hajatad dunya bil maisarah, wa hajatal akhirah bil maghfirah. Amin. Allahumma. Sè andi' otang èpalonas sareng Allah, sè sakè' èpabârâs sareng Allah, sè ghi' ta' andi' katoronan ètakdir katoronan sè saleh salehah, sè ampon andi' katoronan malar moghâ sareng Allah ètonton bân èpèlè bân ètakdir bân dhâddhi na'-kana' sè saleh bân salehah, sè mampu abhâktè ka kaulâ bân ajunan sadhâjâ. Amin. Allahumma amin. Allahumma. Bân nyo'on Ghustè abdhina bân para rabu sadhâjâ, malar moghâ sè hadir è ka'dinto tempat otabâ sè ta' hadir tapè ta' kesehatan tapè ta' bisa hadir, rejhekkèaghi sè dâteng ka husnul khatimah. Wakhtim lana bi husnil khatimah. Wakhtim lana bi husnil khatimah. Wakhtim lana bi husnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah wal qabul bi jah Sayyidina Rasul wa ila hadratin Nabi. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Hakadha minni wal afu minkum, manabi bâdâ dhâbuna sè kalèro, kaènto murni dhâbuna kaulâ Habib Fahmi, nyo'on sapora sè bânnya', terutamaèpon dâ' ka para kiyaè, manabi bâdâ dhâbu sè bhender kaènto ilham bân fadhail sè èpadâteng sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.